Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Apa kabarnya teman-teman mahasiswa UT? Saya harap kita semua dalam keadaan sehat dan tetap bersemangat dalam belajar. Selamat datang di sesi 4 mata kuliah Bank dan Lembaga Keuangan Non-Bank dengan kode mata kuliah EKSI 4205. Nah, pada sesi ini teman-teman akan belajar mengenai manajemen bank umum, bank syariah, dan BPR. Secara umum, nanti teman-teman di sini akan belajar mengenai pengertian dari bank umum, kemudian bagaimana bank umum ini menghimpun dana, kemudian penggunaan dananya seperti apa, jasa-jasanya seperti apa, manajemen aktif pasifnya seperti apa, termasuk juga manajemen likuiditas, manajemen kreditnya untuk menjadi dasar penentuan pinjamannya, dan juga nanti akan juga belajar mengenai konsep dasar dari sistem syariah maupun operasionalnya dan produk-produknya karena sedikit berbeda. Sebenarnya ada perbedaan antara produk bank umum dan bank syariah yang nanti teman-teman juga akan belajar, termasuk juga nanti teman-teman akan belajar mengenai BPR, Bank Perkreditan Rakyat, beserta kegiatan operasionalnya. Mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan. Jangan lupa untuk mengisi absensi, menanggapi pertanyaan pada sesi diskusi, dan mengerjakan kuis. Tetap semangat dalam belajar, lakukan semua dengan disiplin, dan raih hasil yang terbaik. Semoga sukses. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.